네, 시작하겠습니다. Başlıyorum. 네, 아마 이거 처음 보시는 분들 있으실 텐데, 이게 제가 이제 한국에서 그 면접 볼 때 회사 썼던 사진이에요. Bunu ilk defa görenler olabilir. Bu benim Kore'de iyi bir şirkette iyi bir şirkete girdiğimde çekilen fotoğrafım. 네, 트리케이도 이런 사진 있지 않나요? 저도 이렇게 이제 회사 취업하려고 이렇게 사진 찍고 이렇게 막 면접도 보러 다니고 그랬던 것 같아요. Yani Türkiye'de de böyledir. Şirketlere girmek için hani bir fotoğrafınız çekilir ve onu böyle kendi CV'nizde hani yapıştırarak böyle şirket şirket gezersiniz. 네, 한국도 굉장히 취업하기가 어려워요. 근데 터키도 굉장히 어렵잖아요. Türkiye'de iş bulmak ne kadar zorsa aynı şekilde Kore'de de böyle. 네, 사실 제 친구들 중에서는 아직도 취업을 못한 친구들도 있어요. Benim arkadaşlarım arasında hala bir şirkete girememiş kişiler bile var. 네, 저는 이제 운이 좋게 굉장히 좋은 회사에 취업을 했어요. Ama ben şanslı olduğum için çok iyi bir şirkete girebildim. 네, 이게 보는 게 이제 그 벤츠라는 회사인데 저는 이 벤츠라는 회사 이제 부품팀에 이제 취업을 했어요. Putin boyu oppa. 이 Anlamadım. 자동차 부품 이런 관련된 팀. Hı. Gördüğünüz şirketin bir fotoğrafı. Jun'un çalıştığı bölüm ise bu arabaların hani parçalarının birleştirildiği yönetim ekibindeymiş. 네, 지금도 애터미에서 제품을 열심히 주문하는 것처럼 예전에도 그 자동차 회사에서 이런 부품을 많이 주문했었어요. Şu an Atomi'de iyi bir şekilde sipariş verdiğim gibi aynı zamanda araba parçalarında da gerek olan şeyleri ben sipariş veriyordum. 네, 이런 데서 일을 했어요. Böyle bir yerde çalışıyordum. 네, 제가 이렇게 막 제품을 막 옮기고 이런 건 안 하고 저는 이제 이렇게 책상에 앉아가지고 이제 부품을 주문하고 네, 그런 일을 했었어요. Ürün parçalarının taşındığı kısımda değil de böyle bir ofiste ürün parçalarının sipariş edildiği ve stokların düzenlendiği yerde çalışıyordum. 네, 그래서 회사가 사실 굉장히 좋았어요. 그래서 사람들도 굉장히 좋은 사람들 그리고 똑똑한 사람들이 많았어요. Şirket çok iyi bir şirketti. İnsanlar da çok iyiydi ve gerçekten çok akıllılardı. 제 옆자리에는 영어, 한국어, 독일어, 프랑스어를 할 줄 아는 사람이 있었고 Benim yan masamda çalışan İngilizce, Fransızca, Japonca bilen bir kişi vardı. 제 앞자리에는 구글에서 온 사람도 있었고 Önümdeki masada eskiden Google'da çalışmış biri vardı. 그러니까 굉장히 똑똑한 사람들이 많았던 거예요. Çok fazla zeki kişi vardı. 근데 사실 저는 그렇게 막 엄청 능력이 뛰어난 사람은 아니었거든요. Ama ben o kadar yeteneği olan biri değildim. 그래서 항상 불안했고요. O yüzden çok fazla huzursuzdum. 회사는 항상 이렇게 사람마다 누가 잘했는지 이런 평가를 받는 이런 기준이 있었어요. Çünkü şirketlerde herkesin işte nasıl çalıştığına dair performansların değerlendirildiği bir standart vardı. 그게 너무너무 스트레스 받았던 것 같아요. İşte ben de bu yüzden çok fazla stres oluyordum. 내 주위에 있는 회사에 있는 사람들은 너무 똑똑한데 나는 능력이 그렇게 좋지가 않은데 그 사람들에 비해서 제 점수가 너무 낮은 거예요. 그러니까 너무 스트레스 받았어요, 매일매일. Çevremdeki kişilere göre çok fazla bildiğim şey yoktu ve o kadar da zeki olmadığım için hani yetenekli de değildim. Bu yüzden sürekli bu puanlama yüzünden stres oluyordum. 그래서 진짜 집에 오면은 아, 너무 우울해가지고 그냥 계속 이렇게 있었던 것 같아요. Bu yüzden eve geldiğimde sürekli depresyon halinde olduğum için fotoğraftaki gibi duruyordum. 진짜 회사 생활이 너무 쉽지 않더라고요. Çünkü şirkette çalışmak çok kolay bir şey değil. 이제 그 부모님들은 굉장히 오랫동안 회사를 다니시잖아요. 아버지도 그렇고. 근데 저도 과연 내가 이렇게까지 오래 같은 회사를, 똑같은 회사를 다니는 게 가능할까라는 생각이 들더라고요. Ailem de uzun zamanlar boyunca aynı şirketlerde çalışmışlardı. O yüzden ben de gördüğümde ben bir şirkette bu kadar uzun yıl çalışabilir miyim diye düşünüyordum. 그러니까 그렇게 회사를 다니시는 분들이 되게 대단하다고 느끼더라고요. Bu uzun yıllar boyunca bir şirkette çalışan kişilerin gerçekten mükemmel insanlar olduğunu düşündüm. 그리고 제가 이제 느꼈던 거는 저희 회사에서 이제 좀 어느 정도 직급이 높으신 분들이 이제
맨날 엄청 일찍 회사에 오셔가지고 일을 하시고 늦게까지 일을 하고 퇴근하시고 너무너무 스트레스를 받으시고 담배를 맨날 피시는 걸 보고 무서웠어요. Ve dikkat ettiğim şey ise benle birlikte aynı ortamda çalışan ama yaşı biraz büyük olan insanlar her zaman işe daha erken geliyor. En geç gece mesaisine kalıyor. Sürekli olarak stres olduklarından dolayı da devamlı böyle sigara içiyorlardı. Ben de bunu görünce çok korkuyordum. 아, 나도 이렇게 만약에라도 올라가게 되면은 저렇게까지 스트레스를 받고 맨날 이렇게 더 열심히 일을 하고 그래야 되나라는 생각을 하게 됐어요. Eğer ben de terfi alıp yükselirsem üst seviyelere çıktıkça bu kadar stres olup böyle mi yaşayacağım dedim. 그리고 어떻게 보면은 저는 그냥 회사에서 이런 톱니바퀴 같은 그런 부품이었던 거예요. Ama onlara nereden bakarsanız bakın ben sadece o şirkete bağımlı ürünleri sipariş eden biriydim sadece. 그냥 제가 나가면은 다른 사람을 그냥 뽑아가지고 다시 갈아 끼울 수 있는 그런 대체품이었던 거죠. Ve eğer beni kovarlarsa çok rahat bir şekilde başka birini seçip bu pozisyona oturtabileceklerdi. 그래서 사실 진짜 많은 고민을 했었어요, 이때. 아, 내가 진짜 이렇게 회사를 그냥 계속 다니는 게 맞는 건가? Bu yüzden ben de çok fazla endişeliydim. Sürekli olarak şirkete böyle gidip gelmem acaba doğru bir şey miydi? 내가 이 회사를 정말 평생 다닐 수 있을까? 내가 이 회사를 다니면서 진짜 이 벤츠라는 회사인데 내가 벤츠를 살 수 있을까라는 생각을 계속 했어요. Hayatım boyunca bu şirkette böyle çalışabilir miyim ve bir Mercedes şirketi olmasına rağmen hayatımda Mercedes'e binebilir miyim dedim. 그렇게 고민이 많을 때 저는 이제 애터미라는 회사를 만난 것 같아요. 저희 아버지가 로얄 마스터라는 직급에 승급하셔가지고 크루즈 여행을 같이 가재요. İşte endişelerimin çok fazla olduğu o zamanlarda da Atomi ile tanıştım. Babam Royal Master seviyesine geldiği için bir yat tatiline gittik. 한국에서 유럽 가는 게 굉장히 비싼데 공짜로 간다니까 당연히 따라갔죠. Kore'den Avrupa tatiline gitmek çok pahalı bir şey ama bedava verildiği için tabii ki gittim. 갔는데 너무 좋은 거예요. Gittiğimde çok güzeldi. 그리고 이 크루즈 여행에 굉장히 많은 로얄 마스터 분들도 오셨는데 그분들 자식들이 다 애터미를 하는 거예요. Ve bu yat tatiline çok fazla Royal Master katılmıştı. Onların da çocukları hepsi atom işini yapıyorlardı. 근데 이게 네트워크 마케팅 회사잖아요. 그래서 이상했어요. 왜 자식한테 이런 걸 시킬까? 나쁜데 내가 알기로는 네트워크 마케팅은. Bu yüzden ben de yani çok şaşırdım. Bir network işini neden çocuklarına öğretiyorlar? Çünkü benim bildiğim network işlerin hepsi çok kötü şeylerdi. 자식한테 시킨다는 게 말이 안 되는 거예요. 왜냐면 자식은 정말 좋은 것만 먹여주고 싶고 입혀주고 싶은 게 부모님 마음인데 왜 나쁜 걸 시킬까? Çocuklarına bunları öğretmeleri bana çok saçma gelmişti. Anne babasınız o yüzden iyi şeyleri öğretip iyi şeyleri göstermelisiniz. Neden böyle bir network işini gösterdiniz diye düşündüm. 그래서 일단 아버지가 얼마나 버는지 제가 한번 조사를 해봤는데요. Bu yüzden babama ne kadar kazandığını bir araştırdım. 2012년에 6,803달러, 14년에 15년에 이렇게 돈을 벌고 계신 거예요. 2012 yılında 6.800 dolar, 2013 yılında 19.000 dolar. 어마어마한 돈이잖아요. Böyle çok fazla paralar. 물론 12년에는 그렇게 2012년에는 많은 돈은 아니었어요. 근데 굉장히 빠르게 성장을 하시는 걸 봤어요. Tabii ki 2012 yılında kazandığı para öyle büyük bir para değildi ama zaman geçtikçe fiyatın nasıl arttığını gördüm. 제가 회사 다닐 때는 월급이 그렇게 퍼센테이지가 높지 않았어요. 올라가는 그 퍼센테이지가. Ben şirkette çalıştığımda her ay gelen zamlar bu kadar fazla değildi. 근데 저희 아버지는 매년 이 연봉 상승률이 어마어마하게 애터미에서 높아지더라고요. Ama baktığımda babamın her yıl kazandığı paranın artma yüzdesi çok fazlaydı. 이게 평범한 회사를 다녀가지고 벌 수 없는 그런 돈인 거예요. Bu normal bir şirkette çalışarak kazanamayacağınız bir para. 진짜 2021년 8월에서 2022년 8월까지 1년 만에 4만, 네, 이 정도의 돈, 그리고 한 달 만에 이 정도의 돈을 버신 거예요. 한 달이 오빠? 어, 아니요. 이건 1년. 2022, okey. 2021'in 8. ayından 2022'nin 8. ayına kadar 400 bin dolar. Bu bir yılda olan para ve 2022'nin 7. ayından orayı göremiyorum. Bir ayda kazandığı para da 55 bin dolar. 이게 회사 다녀가지고 이렇게 돈 버는 거는 말도 안 되는 거잖아요. Böyle bir şirkette çalışarak böyle paralar kazanmak çok imkansız bir şey.
그리고 코로나 시기에 모두가 힘들다고 했을 때도 오히려 계속 돈이 늘어나셨어요. Ve korona döneminde herkesin zorlandığı o dönemde aksine tam aksine babamın kazandığı para sürekli olarak artıyordu. 다 힘들다고 했잖아요. 근데 애터미는 온라인 쇼핑몰이니까 이거랑 전혀 관련이 없었던 거예요. Herkesin zorlandığı bu dönemde Atomi online alışveriş sitesi olduğundan dolayı tam aksine daha da büyümeye geçti. 저희가 왜 애터미를 해야 될까요? Neden Atomi'yi yapmamız gerekiyor? 정말 많은 이유들이 있는데 저는 그중에서 이렇게 코로나 같이 아니면은 지진 같이 이런 인간이 예측할 수 없는 일들을 대비하기 위해서는 애터미를 저희가 꼭 해야 된다고 생각을 해요. Tabii ki birçok sebebi vardır ama ben korona veya böyle deprem gibi doğal afetlerin insanoğlunun tahmin edemeyeceği afetler yani olaylar çıktığında onlara hazırlıklı olabilmemiz için Atomi'yi yapmamız gerektiğini düşünüyorum. 우리 인간이 이런 말도 안 되는 코로나나 지진 같은 거를 예상을 당연히 못 하잖아요. Biz insanoğlu olduğumuzdan dolayı böyle korona veya deprem gibi olayları tahmin edemeyiz. 그리고 요즘 사람들이 굉장히 오래 살잖아요, 또. Ve bu dönemde insanlar gerçekten çok zorlu bir şekilde yaşıyorlar. 한국은 지금 당연히 저희가 이제 한 100세까지 사는 거를 당연하게 지금 생각을 하는 것 같아요. 그리고 트르키예는 모르겠는데 요즘 굉장히 오래 살잖아요, 사람들이. Artık insanlar çok uzun sürelerde yaşıyorlar. Kore'de biz bunu 100 yaşına kadar olarak düşünüyoruz. Türkiye'de ne olduğunu bilmiyorum ama insanların yaşama süresi de uzadı. 자, 회사를 다닐 때는 상관없는데 회사에서 그만두고 나서 내가 진짜 오랫동안 더 살 건데 내가 돈이 없으면 얼마나 슬플까요? Bir şirkette çalışırken tamam sorun yok ama bir şirketi bıraktıktan sonra da yaşamanız gereken uzun yıllar olduğundan dolayı işte bu süreyi nasıl geçireceğiz? 애터미는요, 이거를 대비할 수 있어요. Atomi'de bununla önlem alabilirsiniz. 당장 여러분이 애터미에서 돈을 벌고 안 벌고 그게 중요한 게 아니에요. 사실은 여러분이 진짜로 평생 동안 돈을 벌 수 있는 도구를 애터미로 만나는 거거든요. Şu an hemen Atomi'de para kazanıp kazanmamanız önemli değil. Önemli olan uzun vadede Atomi sayesinde nasıl bir gelir oluşturacağınız. 내가 나중에 60세, 70세가 돼가지고 회사에서 그만두면은 회사에서 잘 그만뒀다고 막 매달 얼마씩 돈을 주나요? Siz 70'lerinizde, 80'lerinizde bir şirkette çalışmasanız bile ondan önce çalıştığınız için bizlerle çok çalıştın, emek verdin deyip hala size sürekli para ödemeye devam ediyorlar mı? 그냥 끝이잖아요. 회사 나가면 그냥 끝이잖아요. Şirketten çıktığınız anda sonunuz oluyor. 근데 애터미는요, 여러분들이 그냥 그만둬도요, 돈을 계속 줘요. Ama Atomi'yi siz bıraksanız bile Atomi size para ödemeye devam ediyor. 그러니까 우리가 애터미를 꼭 해야 된다는 거죠. Bu da Atomi'yi kesinlikle yapmamız gerektiğinin kanıtı. 그리고 사실 저는 지금 이제 만약에 제가 돈이 없으면요, 괜찮아요. 왜냐면 제가 젊으니까. 근데 만약에 제가 나이가 들었는데 돈이 없으면요, 더 슬퍼요, 사실. Şu an genç olduğum için hani param yoksa bu bir sorun değil ama yaşım ilerledikçe paramın olmaması çok üzücü bir durum. 친구들 만나가지고 제가 나이가 들었는데 커피라도 막 사주고 싶은데 돈이 없어요. 그럼 더 슬퍼요. Yaşın ilerledikçe arkadaşlarınla buluştuğunda bir kahve bile ısmarlayacak paranın olmadığını düşününce gerçekten üzücü bir durum. 네, 애터미는요, 시스템 소득이에요. Atomi bir sistem geliri. 평범하게 우리가 회사에 가서 일을 하는 그런 소득이 아니에요. Yani siz şirkette çalıştığınız için size verilen bir ücret değil. 이런 시스템 소득에 대해서 잘 모르시는 분들이 사실 많은데 그냥 여러분이 매달 건물을 가지고 있어가지고 건물에서 그 아래에 무슨 가게 같은 게 있어가지고 월세를 받는 거라고 생각하시면 될 것 같아요. Sistem gelirini bilmeyen kişiler olabilir. Bu sistem gelirini en basit şekilde önceden bir bina aldığınızı, daha sonra bu binanın kiralandığını ve siz hiçbir şey yapmadan sadece o kiralarla hani kiraları alıp geçindiğinizi düşünün. Bu bir sistem geliri. 부자가 되려면요, 여러분 회사 다녀서는 절대 안 돼요. Eğer zengin olmak istiyorsanız şirkette çalışamazsınız. 그냥 회사 다니는 거는요, 여러분 그냥 가족끼리 그냥 평범하게 살 수 있어요. Bir şirkette çalışıyorsanız ailenizle beraber normal bir şekilde yaşayabilirsiniz. 근데요, 여러분, 우리 가족만 그냥 매일매일 먹고 살고 그게 충분한가요? 잘 살아야 되잖아요, 우리가 사실. Sadece ailenizle beraber yiyecek bir şeyin olması sizin için yeterli mi? Yaşadığımız için güzel yaşamamız gerekiyor. 그러면은 우리가 보통 부자가 되시는 분들을 보면 사업을 하잖아요.
Bu yüzden zengin olan kişilere baktığınızda geneli ticaret yapıyor. 근데 사업할 돈 여러분 있나요? Ama sizin ticaret yapacak paranız var mı? 사업하려면은 돈 투자금이 있어야 되잖아요. Çünkü eğer ticaret yapmanız gerekiyorsa bir sermaye yatırmalısınız. 근데 아마 대부분 없을 거예요. 저도 없었거든요. Çoğunun böyle bir parası olmayacaktır. Benim de yoktu. 네, 근데 애터미는요, 우리가 돈이 없더라도 무자본으로 할 수 있는 그런 사업인 거예요. Ama Atomi sizin paranız olmasa da ek iş olarak yapabileceğiniz bir iş. 네, 애터미는요, 그래서 우리가 이런 예측할 수 없는 코비드나 지진이나 우리가 나이가 들어서도 진짜 우리가 계속해서 돈을 벌 수 있는 그런 시스템 소득의 도구예요. Ve Atomi böyle korona gibi hastalıklı olaylar olsa da, doğal afetler çıksa da veya siz yaşlandığınız için gücünüz yetmese de bu sistemde olduğunuz için size ödenen bir sistem gelir aslında. Böyle bir araç. 내가 진짜 평생 함께 할 수 있는 그런 든든한 친구예요. Sizinle hayatınız boyunca birlikte olabilecek bir arkadaş olarak düşünebilirsiniz. 네, 애터미는요, 쉽게 보면요, 여러분들이 이제까지 쓰시던 트렌디올이나 이런 쇼핑몰 사이트들 있잖아요. 이런 데 쓰셔가지고 돈 받아본 적 없잖아요. 근데 애터미는요, 쓰시면요, 여러분이 캐시백 받아요. Atomi'yi kısaca tanımlamak gerekirse şu ana kadar kullandığınız Trendyol veya başka online siteler gibi aynı yapıda bir site. Sadece siz bunları kullandığınız için size bu zamana kadar bir nakit ödenmedi. Ama Atomi'yi kullandığınızda size nakit ödeniyor. 네, 그래서요, 내가 이제까지 이 왼쪽에 있었던 이런 사이트들을 이용하던 거를요, 여기서 이제 썼던 뭐 칫솔이나 치약 이런 거를 다 그냥 우리 애터미 쇼핑몰로 바꾸는 일이에요. Yani şu ana kadar sol tarafta gördüğünüz sitelerden aldığınız diş macunu, diş fırçası veya kozmetikleri Atomi ile değiştirerek gelir elde edebileceğiniz bir şey. 네, 저희는요, 제품에 가격이 있고 포인트가 있어요. Bizim sitemizde ürünün hem fiyatı hem de puan dediğimiz bir PV değeri var. 네, 보통은 포인트가 없죠. 트렌디올이나 이런 데는. Normalde Trendyol veya başka sitelerde ürünün sadece fiyatı vardır. Hiç puan vesaire yoktur. 근데 애터미는요, 여러분이 물건을 구매하시면 물건도 오고요, 포인트도 적립이 돼요. Ama Atomi'de siz bir ürünü satın aldığınızda hem ürünü size veriyor hem de bunun yanında bir puan veriyor. 근데 이 포인트가요, 여러분만 적립되는 게 아니라 여러분을 가입시켜준 스폰서도 같이 적립이 돼요. Ama bu puan sadece size gelmiyor. Size üye yapan sponsorunuza kadar gidiyor. 그래서 이 포인트가 어느 정도 기준치에 쌓이면 돈으로 받는 구조예요. Ve bu puanlar da belirli bir sınıra gelip toplandığında size nakit olarak dönüşüyor. 애터미 제품은 다 한국 제품이고요. Atomi ürünlerinin hepsi %100 Kore ürünleri. 모두 유기농이에요. Yukinon boyapı. 올가닉. 그리고 동물 실험도 없고. 할랄. Hepsi organik ürünler ve hiçbiri hayvansal testlere maruz bırakılmamış ürünler. 네, 그래서 애터미에는 모든 제품이 있어요. Ve Atomi'de düşünebileceğiniz tüm ürünler var. 네, 사실은 튀르키예는 지금 많은 제품은 없어요. 사실 한국은 정말 많은데요. Kore'de şu an çok fazla ürün var ama Türkiye'de bu kadar ürün henüz yok. 근데 아직 오픈한 지 얼마 안 돼가지고 많이 없는 건데 앞으로도 많이 들어갈 예정이고요. Açılalı fazla olmadığından kaynaklanıyor. İlerisinde tabii ki tüm ürünler girecektir. 네, 그래서 이 애터미 안에서 내가 쓸 수 있는 모든 제품을 구매할 수 있다는 거죠. Yani siz de bu Atomi içerisinde size gerekli olan tüm ürünleri alabilirsiniz. 네, 애터미는요. 딱 쉽게 보면 이런 구조를 가지고 있어요. Atomi basitçe düşündüğünüzde böyle bir oluşuma sahip. 네, 그래서 쉽게 말하면은 나부터 일단 애터미 제품을 쓰고 내가 좋아하는 제품을 주변 사람들한테 추천하는 거예요. Yani ilk olarak kendinizden başlayıp ürünleri kullanıp daha sonra da sevdiğiniz ürünleri çevrenize aktarmanız. 그리고요, 내가 좋아하는 제품을 추천해가지고 그 소비자를 만드는 거예요. 나같이 이렇게 제품을 쓰는 사람을. 근데 그거를 왼쪽, 오른쪽에 한 명 한 명씩 만드는 거예요. Ve bu ürünleri kullanabilecek, sizin gibi severek kullanabilecek tüketicileri yapma oyunu aslında. Sağınıza bir kişi, solunuza bir kişi. 저도 애터미 제품을 계속 쓰면요. 물건을 구매하다 보면은 포인트를 받겠죠. 그러면은 내가 30만 포인트를 받고 내 왼쪽과 내 오른쪽에 있는 사람도 나같이 제품을 쓰고 30만 포인트를 얻게 되면은 그럼 내가 돈으로 600리라를 받아요.
Ben Atom ürünlerini kullandığım için tabii ki alışveriş yapacağım. Alışveriş yaptığımda da puanlar birikecek. Kendi puanınız 300.000 olduğunda sağ kolunuzdaki sol kolunuzdaki kişiler sizin gibi ürünleri kullandığından dolayı 300.000 yaptığında o zaman Atom'un komisyon sınırına gelmiş oluyorsunuz ve 600 TL bir ödeme alıyorsunuz. 네. 그래서 내가 가지고 있는 이 본인 포인트는요. 절대로 없어지지 않아요. Ve sizin sahip olduğunuz kendi puanınız hiçbir zaman kaybolmuyor. 근데요, 내 왼쪽과 오른쪽에서 쌓인 포인트는 30만, 30만이 되면은 내가 돈을 받으면서 없어져요. Ama sizin sağ ekibinizde ve sol ekibinizde toplanan puanlar siz komisyon aldığınızda sıfırlanıyor. 네, 근데 정말 중요한 거는요, 이 애터미는 공짜예요. 이 사업을 하는데, 가입하는데도 공짜고, 그냥 물건을 다 그냥 모든 게 무료라는 거죠. Ve burada önemli olan şey ise Atomi işinin ücretsiz bir iş olduğu. Hem üyelik yaptığınızda da ücretsiz veya herhangi bir sermaye yatırımı gerekmiyor. 그리고 내가 이 멤버십을 유지하는 무슨 조건 이런 것도 아무것도 없고, 그냥 무료로 이제 이용하는 쇼핑몰이라고 생각하시면 될 것 같아요. Ve bu grubunuzu oluşturduğunuzda daha sonra korumanız için ödemeniz gereken bir ücret de yok. Sadece bunu normal bir şekilde, ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. 그리고 내 왼쪽과 오른쪽에 이 쌓이는 포인트들도요, 내가 돈을 받을 때까지 절대로 없어지지가 않아요. Ve sizin sağ ekibinizde ve sol ekibinizde bulunan bu puanlar siz komisyon alana kadar bir süre sınırı olmadan kaybolmuyor. 그리고 이 Süre sınırı yok. 포인트는요, 이 포인트는 내 왼쪽에서 산 사람이 이 포인트가 쌓이면은 나도 포인트 적립받고 내 위에 있는 사람도 내 위에 있는 스폰서들도 다 적립을 받아요. Ve sizin alt ekibinizde olan bir puanı hem alan kişi hem siz hem de sizin üst sponsorunuza kadar, en üst sponsorunuza kadar aynı şekilde iletiliyor. 네, 그래서 애터미는요, 이런 사업이에요. 다 같이 돈을 버는. Ve Atomi hep birlikte para kazanabileceğiniz bir iş. 그냥 쉽게 말하면은 나같이 그냥 애터미 제품 쓰는 사람을 만드는 그런 사업이에요. Basitçe anlatmak gerekirse benim gibi Atom ürünlerini kullanan tüketici topluluğu oluşturmak. 아까는 제가 600리라 벌었는데 제가 왼쪽 오른쪽에 그런 사람, 나 같은 사람 복제하고 이렇게 복제가 또 되면은 저는 맨 위에서 1800리라를 벌고요. 내 왼쪽과 오른쪽은 600리라씩 벌어요. Biraz önceki oluşumda 600 TL aldığınız oluşumu aynı şekilde alt ekiplerinize kopyalatıp bunu çoğaltırsanız onların 600 aldığı mevcut durumda siz 1800 TL alacaksınız. 네. 그러면은 만약에 또 이런 식으로 복제가 되면은 저는 맨 위에서 4200리라를 버는 거예요. Biraz önceki oluşumu aynı şekilde sağ ve sol ekiplerinize kopyalattığınızda işte o zaman siz en üstte olduğunuz için de 4200 TL kazanacaksınız. 그리고 내 다음 사람은 1800, 그리고 그 다음 사람은 600. Sizin alt ekibinizde bulunan insan biraz önceki sizin durumunuzda 1800 TL ve en altta bulunan kişiler ise sizin ilk durumunuzdaki 600 TL'yi alacaklar. 지금 맨 위에 있는 저 왼쪽에 몇 명 있죠? 7명 있죠? En üstte bulunan sizin sol tarafınızda kaç kişi var? 7 kişi var. 네. 우측에는 7명이고 그러면은 포인트가 7명이니까 30만 포인트 곱하면 210만이잖아요. 7 tane insan olduğundan ve her biri 300 diye saydığımızdan dolayı toplam 2.100.000 PV oluşacak. 네, 근데 만약에 여기다가 플러스 40만 포인트만 더해지면요. Ve bu 2.100.000'in yanına artı 400.000 PV daha eklerseniz 그러면 250만 포인트가 되죠. böylece 2500 PV olur. 이 250만 포인트가 2.000.000. 굉장히 애터미에서 중요한 숫자예요. Ve bu 2.500.000 PV Atomi'de önemli bir rakam. 15일 안에 1일에서 15일 또는 16일에서 31일 안에 250만 포인트가 만들어지면요. 15 gün içerisinde yani ayın 1 ile 15'i ya da 16'sı ile 31'i arasındaki bir 15 günlük dilimde 2.500.000 PV yaparsanız 네, 이게 내 왼쪽 그룹과 오른쪽 그룹에 각각 이렇게 만들어지면은 저는 랭크 보너스를 받아요. bu 15 gün içerisinde sağınızda 2.5 milyon PV, solunuzda 2.5 milyon PV oluşturursanız bir kariyer ücreti alırsınız. 그리고 이 250만 포인트가 30만 포인트로 나눠져 가지고 우리는 약 8번의 제너럴 커미션을 받게 되는 거고요. Bu 2.5 milyon PV'yi de 300.000'e böldüğümüzde 300.000'lik oluşumlar olduğundan dolayı 8 çıkar ve biz yani 8 kez genel komisyon alacağınız anlamına gelir. 600리라 곱하기 8 플러스 5,200리라 마스터 보너스 합쳐져 가지고 10,000리라를 버는 거예요.
Yani 8 kez 600 TL aldığınızı ve siz bunu başardığınız için size verilen 5200 TL'de master bonus olduğunu düşünürseniz 20.000 lira kazanacaksınız. Ve 네, 근데 bunu 2 이게 ile çarparsınız 15. 이게 네. 한 달에 2번 정도 이제 저희가 1일에서 15일 그리고 16일에서 31일 이런 2번이 있는데 이 기간 동안에 2번이 다 되면은 저희가 한 달에 2만 리라라는 시스템 소득이 완성이 되는 거예요. Yani bu oluşumu da 15 gün ayın 1 ile 15'ine ve 16 ile 31'inde tekrar ettiğinizde toplam 20.000 TL kazanabileceğiniz böyle bir oluşum elde etmiş oluyorsunuz. 굉장히 큰 돈이잖아요. Bu da büyük bir para. 네. 자, 그러면요. 자, 이 애터미는요. 다시 말하자면요. 나 같은 사람 만드는 거예요. 나같이 애터미 제품 좋아하고 쓰는 사람. Atomi'yi tekrar söylersek sizin gibi atom ürününü seven ve kullanan kişiler oluşturma oyunu. 네, 그래서 이렇게 우리가 이렇게 파트너를 이제 만드는 게임인데요. Ve sizin partnerlerinizi oluşturduğunuz bir oyun. 근데 여러분이 이게 혼자 하시는 게 아니라 이게 여러분과 여러분 스폰서가 같이 이제 만드는 거예요. Ve bunu siz tek başınıza yapmıyorsunuz. Siz ve sizin sponsorunuzla beraber yürütüyorsunuz. 그래서 이게 사람마다 그 누구는 되게 빨리 이걸 만들고 누구는 조금 천천히 만들고 이런 건 있어요. Ve bu da insandan insana fark ediyor. Bazısı çok hızlı bir şekilde yapabilir, bazısı da yavaş yavaş ilerleyebilir. 근데 중요한 거는 누구나 이 애터미를 하시는 분들은 포기하지 않으면 누구나 성공을 하고요. Burada önemli olan şey ise kim olursa olsun Atomi'den vazgeçmeyip sürekli devam ettiğinde başarılı olması gerçeği. 그리고 중요한 사실은 여러분이 이 가지고 있는 이 아이디를요, 여러분 아들 그리고 손자까지 상속할 수 있어요. Ve burada önemli olan şey ise siz bu kullandığınız aileyi sizin çocuğunuza ve torununuza miras olarak bırakabilirsiniz. 그러니까 사실은 내가 진짜로 갑자기 내일이라도 교통사고가 나서 죽을 수도 있는 게 사람의 그 인생이잖아요. 근데 이 애터미를 하고 있으면 걱정이 없는 거예요. 내 아이디를 주면 되거든요. Ve böylece sizin hiç tahmin edemeyeceğiniz olaylarla karşılaştığınızda ve durumunuz etkilendiğinde siz atom işini yaptığınız için hiçbir şekilde etkilenmeyeceksiniz. Çünkü çocuklarınıza ve torunlarınıza böyle bir geliri bırakabilirsiniz. 네, 애터미에는 이제 그 원래는 15일에 250만 포인트를 만들면은 세이지 마스터라는 랭크 보너스를 줬는데 이제 새로 나온 게 세미 세이지 마스터라고 해가지고 150만 포인트만 만들어도 이제 돈을 또 줘요. Normalde Atomi'de 15 gün içerisinde sağ kolunuz ve sol kolunuz 2,5 milyon PV yaparak ulaştığınız Thales Master kariyerinde size ücret veriliyordu. Ama artık yeni bir kariyer olan 15 günde 1,5 milyon PV yapacağınız bir Thales Master pozisyonu da var. 네, 그럼 150만 포인트는 30만 포인트로 나누면 약 5번의 제너럴 커미션을 받을 수 있다는 거고, 그러면은 600리라 곱하기 5 플러스 2000리라 마스터 보너스가 나오면은 이걸 한 달 내내 유지를 하면 한 달에 10,000리라를 버는 거예요. Yani bu da 1,5 milyon 300 bin PV'ye 300 bine böldüğümüzde 5 kez genel komisyon alacağınız anlamına gelir. Bunu da 600 ile çarpıp artı olarak da 2000 lira size master bonusu ulaştığınız için verilen düşünürseniz ve bunu ayın 2 yarısında da korursanız 10.000 TL gelir elde ediyorsunuz. 네, 그래서 애터미는 보통 이런 식으로 이제 다들 시작을 하시는 것 같아요. Bu yüzden herkes Atomi'ye bu şekilde başlıyor. 첫 번째로 제일 제가 이제 얘기하고 싶은 거는 사실 내가 애터미 제품을 안 좋아하는데 애터미 사업을 하시는 분들은 없었으면 좋겠어요. İlk olarak söylemek istediğim şey buna başlamadan ben atom ürünlerini sevmiyorum ama bu işi yapmak istiyorum diyen kişiler olmazsa çok sevinirim. 내가 안 좋아하는데 어떻게 주변 사람들한테 쓰라고 추천을 해요? Siz eğer sevmediyseniz bunu nasıl çevrenizdekilere tavsiye edeceksiniz? 네, 그건 거짓말이잖아요. Bu bir yalan olur. 네, 그래서 반드시 내가 써보고 좋아하시는 분들만 이 애터미 사업을 사실 할 수 있고요. Bu yüzden ürünü kullanıp ürününden tatmin olan ve seven kişiler sadece atom işini yapmalı. 저는 그렇게 생각해요. 애터미 제품 안 써본 분은 있어도 쓰시면은 다들 너무너무 좋아하세요. 정말 품질이 좋거든요. Bu yüzden ben her zaman bunu söylüyorum. Atomi ürünü kullanmamış kişiler olabilir ama kullanan kişiler mutlaka çok sevip tekrar tekrar kullanacaklardır. 네, 그래서 내가 제품 써보고 마음에 들면은 계속 써보고 주변에도 추천하고 그러다 보면은 내가 이 애터미로 인해서 커미션도 얻게 되고 그러다 보면 제가 이거를 진지하게 한번 사업으로 할 수도 있고 전업으로 아니면 부업으로 할 수도 있는 거예요.
Bu yüzden Atomi ürünleri sevdiğinizde ve kullandığınızda sürekli olarak seven kişiye dönüşecek ve bunu sürekli alışveriş yapıp tanıttığınızdan dolayı da genel komisyon almaya hak kazanacaksınız. Genel komisyon aldığınızda da bunu siz kendi kişisel kararınız tam zamanlı veya ek iş olarak yapma şeklinde kendiniz karar verip bunu yürüteceksiniz. 결국에는 이 사업을 하는데 전혀 비용이 들지 않고 내가 뭐 집에서 할 수도 있고 온라인으로도 할 수 있고 그렇기 때문에 주부들도 그냥 간편하게 할 수 있는 거죠. Ve bu işi yaptığınızda herhangi bir sermaye yatırımı gerekmediğinden online olarak veya böyle çevrim içi normal hayatta da yapabileceğinizden dolayı bu işi ev hanımları da çok rahat bir şekilde yapabilirler. 자, 애터미에는 제너럴 커미션, 마스터 보너스 그리고 프로모션, 그 다음에 에이틴 멜케지 커미션이 있는데요. Atomi'de 4 tane ikramiye çeşidi mevcut. Bunlar genel komisyon, master bonusları, master bonus ve teşvikler ve eğitim merkezi komisyonu olmak üzere. 네, 애터미는요. 보시는 것처럼 30%, 70% 이런 비율로 저희가 이제 수당 지급을 하고 있어요. Atomi aslında kendi şirketinin kar yüzdesinin %30'unu tekrar kendi giderleri için dağıtırken %70'ini üyeler için dağıtıyor. 네. 하리야, 내가 지금부터 얘기하는 거는 그 한국이랑 터키랑 그 용어가 조금 다를 수가 있어가지고 너가 알아서 그냥 좀 통역을 해주면 될 것 같아. Enteresan. 아, 오케이. 네, 그래서 제너럴 커미션 같은 경우에는 이런 비율로 이제 저희가 주고 있는 거예요. Yani sizin bize verilen tekrar tüketiciye verilen ücretler bu oranla dağıtılıyor. 네, 보시는 것처럼 애터미 커미션 비율은 이런 식으로 나눠져 있고요. Atomi'deki genel komisyon yani genel sizlere verilen ücretlerin dağılımı da bu şekilde yüzdeleri. 70% 중에서 제너럴 커미션, 마스터십 보너스, 그리고 에이틴 매키지 퍼센트가 44, 26 이렇게 나눠져 있어요. Yani tekrar tüketicilere verilen %70 dilimin içerisinde genel komisyonlar %44'ünü, master bonusları %20'sini ve eğitim merkezi de %6'sını oluşturuyor. 쉽게 말하면은 제너럴 커미션은 우리 같이 이렇게 소비하는 사람들도 이렇게 그냥 편하게 돈을 받을 수 있는 돈이고 마스터십 보너스는요. 사업자들을 위해서 회사에서 특별 보너스가 더 나온다고 생각하시면 돼요. Bunları basitçe söylemek gerekirse genel komisyon bizler gibi Atomi ürünlerini kullanıp bunu çevresine tanıtan kişilerin aldığı her zaman süre sınırı olmadan alabildiği bir ücretken Mastership'te bu işi gerçekten Atomi işini iş olarak yapıp böyle kariyerlere çıktıktan sonra şirketin ona tebrik olarak verdiği ödül olarak düşünebilirsiniz. 에이틴 매키지 보너스는 센터 있는 분들만 주는 거고요. Eğitim merkezi komisyonunda sadece eğitim merkezine sahip kişilerin aldığı bir komisyon. 네, 보시는 것처럼 저희는 30만 포인트가 왼쪽과 오른쪽 그룹에 완성이 되면은 600리라 벌어요. Yani gördüğünüz gibi sağ kolunuz ve sol kolunuzda 300.000 PV, 300.000 PV olduğunda 600 TL komisyon alıyorsunuz. 네, 그리고 이제 내 왼쪽과 오른쪽에서 이제 그런 거예요, 애터미는. 처음에는 이 수당 받기까지 시간이 굉장히 오래 걸려요. 왜냐면은 당연히 오래 걸리겠죠. 내 왼쪽과 오른쪽에 이 애터미 제품을 쓸 사람이 많이 없기 때문에. Tabii ki ilk olarak bu 300.000'de 300.000'e eşleşmeniz uzun zaman alıyor. Bunun sebebi ise zaten alt gruplarınızda Atomi ürünlerini kullanan tüketicilerin daha oluşmaması veya çok az olması durumundan dolayı. 근데 이 멤버들이 굉장히 많아져가지고 내 왼쪽과 오른쪽에서 매일매일 30만 포인트가 구매가 된다고 한번 상상을 해보세요. Ama bunu sürekli olarak devam ettirdiğinizde ve alt ekiplerinizde çok fazla tüketici olduğunuzda her gün 300.000 PV'ye eşleştiğinizi bir hayal edin. 저도 예전에는 이렇게 처음 수당 받는데 2달 걸렸나? 한 3달 걸렸나 그런데 지금은 매일매일 이 30만 이상의 포인트가 나와요. İlk olarak ben de başladığımda bu 300.000 PV'ye eşleştirip bu ücreti almam 3 ay sürmüştü ama şu an her gün bunu alıyorum. 그러면요. 70만 이상이 되면은 1200, 150만이 되면 2400 이런 식으로 저희가 수당이 점점 올라가는 거예요. Böyle zaman geçtikçe de 700.000 PV olduğunda 1200 TL, 1,5 milyon olduğunda 2400 TL diyerek aslında grubunuz büyüdükçe aldığınız komisyonlar da artıyor. 그리고 할인아 이거 돈 받는 거 이거 설명을 해줄래요? Bu üyenin o. 맞아. Komisyonlar nasıl sayılıyor derseniz bu aslında şöyle oluyor. Sizin eşleştiğiniz gün tarihine bakılıyor. Eğer bu çarşambadan sonraki salı gününe kadar kazandığınız para ise yani bugüne içerisinde
hak ettiğiniz komisyonlar da size 3 hafta sonraki salı gününde ödeniyor. Yani bu komisyonların ödenmesi hemen olmayıp sizin eşleşme tarihinize göre ayarlanıyor. Bunun da hani bankanıza yatması biraz zaman alıyor. Bu 3 hafta veya 2 hafta gibi. 네. 자, 근데 이 애터미에서 또 중요한 숫자가 또 있어요. 아까는 250만 포인트, 그리고 이번에 1000포인트예요. Biraz önce söylediğimiz gibi Atomi'de önemli rakamlar arasında 2,5 milyon PV, 2,5 milyon PV var demiştik. Şimdi de 10.000 PV. 네, 본인이 만약에 포인트가 1000포인트 이상이 없으면요. 내 아래에서 아무리 물건을 구매해도 내가 포인트 적립을 못해요. 그룹 포인트가. Eğer kendi kişisel puanınız 10.000 PV değilse alt ekibinize ne kadar puan yükselirse yüklensin bunlar size bağlanmıyor. 네, 또 있어요. 내가 소비자 회원이면은 적립이 안 돼요. 내가 반드시 사업자 회원으로 전환하셔야 돼요. Ve burada sizin alt ekiplerinizdeki puanların size bağlanması için ikinci şart ise sizin tüketici değil bir girişimci üyeliğe başvurmuş ve onaylanmış olması gerekiyor. 그래서 혹시나 내가 아래에서 물건을 누가 사는데 내가 왜 적립이 안 되지라고 생각하시는 분들은 반드시 이 두 가지 사항을 체크하셔야 돼요. Bu yüzden benim alt ekibimde alışveriş oldu ama bende neden gözükmüyor diyen kişiler varsa ilk olarak bu iki şeyi kontrol etsinler. 네, 그래서 애터미는 본인이 이제 첫 번째, 두 번째, 세 번째 이런 식으로 저희가 이제 구성이 나눠져요. Ve Atomi'de de hani üyelikler türlerine göre ayrılıyor. Bizim gördüğümüz bu şu ana kadar 5 tane gözüküyor. 네, 그래서 멤버, 네, 본인 포인트가 1000포인트면요. 왼쪽과 오른쪽에서 30만, 30만이 모이면은 200리라 벌어요. Ve kişisel PV'niz biraz önce söylediğimiz gibi 10.000 PV olduğunda ve sağ ve sol ekip grup puanlarınız 300.000 PV'ye ulaştığında bu sefer 200 TL komisyon alıyorsunuz. 그러면요, 본인 포인트가 30만이면요, 왼쪽 오른쪽에서 똑같이 쌓이면은 600리라 벌어요. Ama kendi kişisel PV'niz 300.000 ise ve sağ ve sol grup puanınız 300.000 olduğunda 600 TL komisyon alıyorsunuz. 제가 처음에 얘기했던 것처럼 본인 포인트는 안 없어져요. Biraz önce söylediğim gibi de kişisel PV'niz hiçbir zaman kaybolmuyor. 그러니까 최소한 내가 애터미에서 30만 포인트까지는 만드시는 게 훨씬 유리하시겠죠? Bu yüzden ilk başladığınızda ben 300.000 kendi kişisel PV'm 300.000 yapacağım demeniz de çok böyle yararlı bir şey aslında. 자, 그럼 본인 포인트가 70만이고 왼쪽 오른쪽이 70만이면은 1200리라를 벌어요. Ve kendi kişisel PV'niz 700.000 ise sağ ve sol grup puanlarınıza 700.000 ulaştıysa o zaman 1200 TL komisyon alıyorsunuz. 그리고 본인이 150이고 왼쪽 오른쪽이 150, 150이면 2400이고요. Kendi kişisel PV'niz 1,5 milyon PV olduğunda sağ ve sol grup puanlarınıza 1,5 milyon, 1,5 milyon olduğunda o zaman 2400 TL komisyon alıyorsunuz. 네, 이런 식으로 본인 포인트가 이제 240만부터 저희가 이제 이렇게 불러요. Biz artık kendi kişisel PV'niz 2 milyon 400 bin olduktan sonra özel distribütör olarak sayılıyorsunuz. 240만부터는 왼쪽 오른쪽에 240만, 240만이 모이면 3600이고요. Kendi kişisel PV'niz 2 milyon 400 olduktan sonra sağ ve sol grup puanlarınızda 2 milyon 400 milyon PV olduğunda 3600 TL komisyon kazanıyorsunuz. 이것도 그냥 읽어주세요. Aynı şekilde kendi kişisel PV'niz 2 milyon 400 binden sonra arttırmanıza gerek yok. Artık en az 2 milyon 400 milyon PV olması yeterli. Daha sonra sizin sağ ve sol grup puanlarınızda 6 milyon olduğunda ise 6000 TL komisyon kazanıyorsunuz. Aynı şekilde kendi kişisel PV'nizde 2 milyon 400 binde sabitlendiğini düşünürseniz sağ grup ve sol grubunuzdaki artık ne kadar çok puan çıkarsa hepsi size bağlanıyor. 20 milyonda 20 milyon olduğunda ise 10.000 TL komisyon kazanıyorsunuz. Yine aynı kişisel puana sahip olduğunuzda sağ ve sol grup puanlarınız 50 milyon olduğunda ise burada 12.000 TL komisyon kazanıyorsunuz. 네, 그래서 결과적으로는 본인 포인트를 240만까지만 채우는 게 어떻게 보면은 애터미에서 끝이라고 볼 수 있고요. Yani kendine kişisel PV'niz 2 milyon 400 bin 2 milyon 400 bin PV yapmanız artık Atomi'de kendi kişiseliniz için son olduğu anlamına geliyor. Bitmiş durumda. 네, 이거는 보시면요. 이거를 한번 왼쪽과 오른쪽에서 이제 30만 포인트가 되면 이런 식으로 그레이드 7,
15점이라는 점수를 받고 저희가 이제 수당을 받아요. Ve kendi genel komisyonun kayıtlarına baktığınızda da burada sağ ve sol grup puanlarınızın toplandığı ekranı hani göreceksiniz. Burada da sizin sol ekip puanınız ve sağ ekip puanınız 300 bin PV'yi geçtiğinde ise size komisyon aldığınız anlamına gelen skoru 15 olan ve hani GR7 yazan bir komisyon olarak eşleştiğiniz anlamına gelen ekranı görüyorsunuz. 그러니까 당연히 처음에 사업 시작하신 분들은요, 수당이 나오는데 오래 시간이 걸릴 수밖에 없어요. Tabii ki ilk başlayan kişilerin bu komisyonu almasının tabii ki uzun sürecek. 왜냐면 아래에서 애터미에 대해서 아는 분들이 많이 없고 소비자도 없고 사업자도 없기 때문에 오래 걸릴 수밖에 없는 거예요. 그래서 애터미가 처음에 돈이 안 돼요. Çünkü çevresinde Atomi'yi bilmeyen, alt ekiplerinde de hani tüketici ne de partner olan partner olmadığı için tabii ki bunu alması uzun zaman alıyor. 근데요, 계속 내가 애터미를 열심히 비전 전달하고 그러면요, 내 아래에서 나 같은 사람들이 복제가 되고 그러다 보면요, 포인트가 이런 식으로 매일매일 올라오는 거예요. Ama sürekli olarak Atomi vizyonunu yaymaya çalışıp böyle ürünleri insanlara tanıttıkça böyle onlar da kopyalandığından dolayı çok fazla kişi aslında alt ekiplerinde yer alıyor ve bu puanlar ister istemez yükseliyor. 지금 보여드리는 자료도 저희 파트너 중에 한 명이고요. Şu an bu gördüğünüz ekranda bizim partnerlerimiz arasında bir kişinin sayfası. 지금 보시는 것처럼 이분은 이제 어느 정도 또 성장이 되셔가지고 한 번에 30만 포인트가 되고 한 번에 70만 포인트가 된 경우도 있어요. Ve artık bu kişi sürekli olarak devam ettiğinden dolayı ve belirli bir şeye geldiğinden dolayı hem 300 binde 300 bin PV hem de 700 bin PV 700'de 700 eşleşiyor. 네, 이것처럼요. 매일매일 맞아요. Ve daha sonra ise böyle gördüğünüz gibi her gün bir komisyon alınıyor. 그럼 매일매일 정말로 애터미에서 수당이 적립돼가지고 계속 들어오게 되는 거예요. Yani bunu düşündüğünüzde sürekli olarak Atomi'den her gün komisyon alıyorsunuz ve artık bu da hani sürekli olarak miktarı artıyor diye düşünebilirsiniz. 근데요, 여러분, 이게 이 수당이요. 나중에 줄어들까요? 아니요. 더 늘어나요. 왜냐면요. 나같이 열심히 하는 사람들이 아래에 계속 들어오거든요. Ama size göre bu komisyonlar zaman geçtikçe açılıyor mu, azalıyor mu? Tabii ki öyle değil. Çünkü aksine zaman geçtikçe artıyor. Bunun sebebi ise alt ekiplerinizde sürekli olarak tüketiciler ve bu işi yapacak ortaklarınız ortaya çıkıyor. 여러분 아래에 어마어마한 사람들이 정말 들어오거든요. Sizin alt ekiplerinize çok mükemmel insanlar geliyor. 네, 이런 식으로 저희가 커미션이 들어오는데요. Bu şekilde komisyon alıyoruz. 네, 노란색이 제너럴 그리고 빨간색이 이제 마스터 보너스인데 이건 세일즈 마스터. Sarı olanlar genel komisyon, kırmızı olan ise Sales Master'lıktaki size verilen master bonus. 저희는 매달 돈이 뭐 월급처럼 들어오는 게 아니고 매주 이런 식으로 커미션으로 들어오는 거예요. Her ay maaş gibi yani Atomi'de her ay maaş gibi böyle size aylık verilen bir para değil de her hafta sizin hesabınıza giren paralar var. 네, 직급수당은 1일에서 15일 사이에 도전하시면 22일, 그리고 16일에서 말일까지 도전하시면 7일에 들어오는 거예요. Master bonuslar da eğer ayın 1 ile 15'inde meydan okuduysanız ayın 22'sinde, ayın 16'sı ile 31'inde meydan okuduysanız ise diğer ayın 7'sinde size veriliyor. 그리고 세일즈 마스터가 250만 포인트가 이제 왼쪽과 오른쪽에서 적립이 되면 되는 건데 그 보너스가 이 정도의 돈이 들어오는 거고요. Sağ ve sol ekiplerinizde 15 gün içerisinde 2,5 milyon PV ulaştırdığınızda ilk kariyer olan Sales Master'a ulaşıyorsunuz. Sales Master'lığın Master bonusu da kırmızıda gördüğünüz gibi 5565. 네, 보시는 것처럼 저희가 세미 세일즈 마스터 보너스 그리고 다이아몬드 마스터 보너스는 이 정도 들어오는 것 같아요, 최근에. Son zamanlarda da hani bizim gördüğümüz Sales Master, Sales olduğunuz için verilen Master bonusu yine kırmızı şekilde olan ve Diamond Master bonusu da yine kırmızı karenin içinde olan. 진짜 회사 다녀서는 사실은 이 정도의 돈을 버는 게 굉장히 어려운데 애터미를 통해서는 정말 큰 돈을 벌 수 있다는 거죠. Normal bir şirkette çalıştığınızda büyük paralar kazanmak aslında çok zor. Yani neredeyse imkansız ama Atomi'de büyük paralar kazanmak çok basit bir şey. 이 지금 보여드리는 자료는 다 저희 파트너들 자료고요. Şu anda gördüğünüz ekranda yazan hani komisyonların hepsi bizim partnerlerimizin aslında aldıkları. 네, 제너럴 커미션, 세일즈 마스터, 샤론 로즈 마스터 보너스 이런 식으로 직급상도 나오는 거고요.
Hem Sales Master bonusu hem de Sharon Rose Master bonusu ve genel 그리고 komisyonlar var. 제일 마지막에 있는 게 이제 메리케지 커미션이라고 해가지고 제너럴 커미션이나 그리고 이렇게 CBA의 이 커미션에도 안 잡히는 이게 바로 18 메리케지 커미션이에요. En sonda olan da biraz önce bahsettiğimiz eğitim merkezi komisyonu. Eğitim merkezine sahipseniz alacağınız komisyon. O da aynı şekilde seviye ikramiyeleri kısmında değil. Orada yine 00 olarak gözüküp ödeme tutarında gözüküyor. 당연히 직급 도전 기간에 이분도 굉장히 많은 이제 그 교육 수당이 나온 것 같고요. Tabii ki meydan okuma sırasında da bu kişi diğer ikramiyelerin yanı sıra eğitim merkezi ikramiyesi de almış. 그래서 이거는 이제 서석센터 수가 많으면 많을수록 그분들의 구매 포인트가 많으면 많을수록 돈이 들어오는 구조고요. Yani bu eğitim merkezi komisyonu da grubun ne kadar büyükse ve hani bu yani kendi eğitim merkezine bağlı kişi sayısı ne kadar fazlaysa aldığı para da tabii ki artıyor. 네, 마스터십 보너스는 이제 저희가 그 아까 70%에서 20%를 딱 떼가지고 직급자들한테만 돈을 주는 거예요. Master bonus'ta biraz önce bize ayrılan, üyelere ayrılan %70'lik kardan, karın %20'sini master bonus'tan oluşturduğunu söylemiştik. 근데 그 20% 중에서 반, 10%는요, 딱 세일즈 마스터 가장 초기 사업자들한테만 우선적으로 저희가 반을 딱 떼서 줘요. Yani bu bize verilen %20'nin sadece Sales Master'lara verildiğini düşünebilirsiniz. %20'nin %10'unu Sales Master'lara ayrıldığını düşünebilirsiniz. 그러니까 애터미의 마케팅 플랜 자체가 초기에 시작하시는 분들을 위해서 굉장히 배려를 하는 그런 마케팅 플랜인 거예요. Atomi'nin kazanç planı yeni başlayanları daha fazla desteklemek için bütçenin daha fazla ayrıldığı bir kazanç planı. 네, 그래서 10% 세일즈, 5% 다이아 이런 식으로 저희가 구성이 돼 있고요. %10'u Sales Master, %5'i Diamond Master olarak ayrılıyor. 네, 보시는 것처럼요. 저희가 사실은 처음에 30만 포인트 받으면은 600리라 버는데 나중에는요. 5천만 포인트가 되면은 12,000리라를 벌게 되는 건데 이 수당 차이는 20배가 차이가 나는데요. 이 포인트 차이로는 166배 정도 차이가 나는 거예요. Normalde ilk olarak 300.000 PV, 300.000 PV eşleştiğinizde 600 TL iken en son adımda 50 milyon eşleştiğinizde 12.000 TL alıyorsunuz. Komisyonların artma yüzdesi 20 kat iken PV'lerin artması %166.000 kat oluyor. 166 kat. 그러면은 사실은 포인트가 이만큼 차이 나는데 수당도 당연히 이만큼 줘야 되는 거 아니냐고 생각하실 수 있는데 그러면은 진짜로 애터미를 먼저 시작하신 분들, 오래 하신 분들이 돈을 더 많이 가져가겠죠? PV'ler bu kadar fazla artarken aynı zamanda komisyonların da bu kadar çok artması gerekmiyor mu diye düşünebilirsiniz. Ama böyle bir oluşum söz konusu olduğunda işte o zaman Atomi'ye en erken başlayan kişiler en fazla parayı kazanmaya devam edeceklerdir. 다른 네트워크 마케팅 회사들은요, 솔직히 말하면은 하시던 분들이, 오래 하시던 분들이 돈 계속 가져가세요, 많이. Diğer network şirketlerinde ilk başlayan kişiler her zaman çok daha fazla parayı kazanıyorlar. 근데 애터미에는요, 끝이 있는 거예요. Ama Atomi'de bir sonu var. 더 이상 돈을 못 가져가요. Daha fazlasını kazanamazsınız. 네, 저희 아버지도 이제 못 가져가시고요, 더 이상. Yani benim babam da artık daha fazlasını kazanamıyor. 네. 여러분, 일이라는 게 회사를 다녀가지고 졸업이 있나요? 졸업이 없잖아요. 근데 계속 일해야 되잖아요. 근데 애터미는 졸업이 있어요. Normal bir şirkette çalıştığınızda mezun olmak gibi bir durum yok ama Atomi'den mezun olmak gibi bir durum var. 네, 그래서 직급은요, 샤론까지는 한 번에 갈 수 있어요. Ve ilk kariyerlerde Sharon Rose Master'a kadar bir seferde meydan okumayla gidebilirsiniz. 네, 근데 스타마스터부터는요, 전 직급을 3번 유지하셔야지 그 다음 직급에 도전할 수 있어요. Ama Star Master'dan itibaren bir önceki kariyeri 3 kez korumanız gerekiyor ki daha sonraki kariyere ulaşabilirsiniz. 가끔 그런 분들이 있어요. 나 한 번에 임페리얼 마스터 도전하고 싶다고 하시는 분들이 있는데 그건 말이 안 되는 거예요. Yani ben bir seferde Imperial Master'la meydan okumak istiyorum diyen kişiler var. Bu hayatta olmayacak bir şey. 네, 그래서 아까 보셨던 자료들이 이렇게 또 이렇게 표로 이렇게 나온 거고요. Yani biraz önce gördüğünüz hani şemadakilerden tablo şekli. 네, 세미 세이즈, 세이즈는 포인트로 갈 수 있어요. Semi Sales ve Sales Master'la PV ile gidebilirsiniz. Sadece puanla gidebilirsiniz. 근데 다이아부터는요, 전 직급자가 2명씩 있어야 돼요.
Ama Diamond Master'lıktan itibaren de bir önceki kariyerinizden sağ ve sol gruplarınızda ikişer tane çıkarmanız gerekiyor. 다이아가 되려면은 전 직급자인 세이지 마스터가 왼쪽 오른쪽에 두 명씩 있어야 돼요. Diamond olmak istiyorsanız bir önceki kariyer olan Sales Master'dan sağ ve sol ekiplerinize ikişer tane çıkarmalısınız. 샤론도요. 다이아가 왼쪽에 두 명, 오른쪽에 두 명 있어야지 되는 거예요. Aynı şekilde Sharon olduğunuzda da sağınızda 2 Diamond, solunuzda 2 Diamond çıkarmalısınız. 네, 이런 식으로 다이아, 샤론, 스타, 로얄, 크라운, 임페리얼이 있고요. Yani bu şekilde de Diamond, Sharon, Star, Royal, Crown ve Imperial var. 네, 저희가 제너럴 커미션 그리고 직급 수당, 마스터 보너스 그거 빼고도 이 직급이 되시면은 저희가 또 이렇게 돈을 드려요. Genel komisyon ve master bonusların dışında bir kariyere ulaştığınızda size verilen böyle promosyonlar var. 네, 근데 이게 계속 이거를 샤론을 내가 뭐 첫 번째 돼가지고 주는 거지 뭐 두 번째, 세 번째 되면 다 주는 게 아니고요. Ama bu sürekli olarak mesela Sharon'sunuz, bir kez Sharon oldunuz, 2 kez, 3 kez olduğunuzda sürekli size verilen bir şey değil. Bir kereliğe mahsus. 네, 그래서 여행 티켓 같은 경우에는 샤론부터 이제 나오는데요. Ve seyahat biletleri Sharon'dan itibaren başlıyor. 네, 샤론 같은 경우에는 제가 알기로는 아마 로마나 아니면 프랑스 파리에 갈 것 같은데 모든 그 경비 호텔부터 해가지고 비행기 티켓 모든 게 다 공짜에 회사에서 내주는 거예요. Sharon olduğunuzda verilen seyahat ya Roma'ya ya da Paris'e gönderiliyor. Burada gönderilen seyahatte uçak biletinizden otelinize tüm masraflar karşılanıyor. 저도 저희 아버지가 이제 로얄이 되셔가지고 그 당시에 티켓이 한국에서 유럽으로 이제 나와가지고 이렇게 여행을 갔던 거고요. Burada Royal Master seviyesinde gördüğünüz 4 adet seyahat bileti benim babam zamanında hani babam olduğunda bize hani verildiğinden dolayı biz de o seyahate gitmiştik. 네, 애터미 하시는 여러분들은 세이즈, 다이아, 임페리얼까지 가시면서 이 모든 거를 누리실 수 있는 거예요. Bu yüzden Atomi yapan sizler de Sales'ten başlayarak diğer kariyerlere gittiğinizde bunların hepsine sahip olabilirsiniz. 정말 어마어마한 사업인 거예요, 사실. Gerçekten çok abartılacak bir iş. 네, 그래서 이거는 일단 교육수당이고요. Daha sonrası ise eğitim merkezi komisyonu var. 네, 센터장님들을 위한 수당이에요. Eğitim merkezi başkanları için verilen bir komisyon. 네, 애터미는요, 글로벌 랭킹 10위에 들어가 있는 10위인 회사예요. Atomi Global doğrudan satış şirketlerinde ilk 10'a giren bir şirket. 근데 애터미가 지금 만들어진 지 그렇게 오래되지 않았어요. Ama Atomi kurulalı çok fazla bir zaman olmadı. 이제 14년 됐거든요. Şu an sanıyorum 14 yıl oldu. 근데 아메이나 이런 허벌이나 이런 회사들 굉장히 오래됐어요, 사실. Ama Nvidia ya da Herbalife'dir bu şirketlerin kurulmasının üzerinden çok fazla zaman geçti. 근데 애터미가 이렇게 짧은 기간 안에 성장할 수 있었던 거는 사실 어마어마하게 좋은 제품들, 퀄리티, 그리고 굉장히 좋은 초보자들을 배려한 마케팅 플랜 덕분에 많은 사람들이 애터미를 하게 돼서 그런 거고요. Ama Atomi kurulmasından fazla zaman geçmemesine rağmen böyle önemli bir listeye girmesinin sebebi ürünlerin kalitesinin yüksek olması ve yeni giren kişilere fazla kazandırmak için aslında kurulmuş böyle çok faydalı bir kazanç planı olduğundan dolayı bu işi yapan kişi sayısının artması sayesinde böyle bir listeye girmeye hak kazandı. 애터미는 계속 앞으로 성장할 거고 글로벌 랭킹 계속 올라갈 거예요. Atomi ileride de sürekli olarak başarılı olmaya devam edecek ve sürekli olarak bu listede sırası yükselecek. 결국엔 여러분 주위에서 이제는 애터미에 대해서 모르시는 분들이 없을 정도로 굉장히 커질 거예요. Yani sizin çevrenizde Atomi'yi bilmeyecek kişi kalmayana kadar çok fazla büyüyecek. 원래 이브닝 케어 세트랑 치약이어 옛날에는요 용량이 적었는데요. 애터미에서 이제 물건이 잘 팔리니까 가격을 올리는 게 아니라 오히려 용량을 더 늘렸어요. 근데 가격은 똑같이. Normalde gördüğünüz ürünlerin miktarları daha düşüktü. Aynı zamanda bu zaman geçtikçe daha çok satıldığından fiyatları arttırma politikasına gitmeyip daha çok fazla satıldığı için miktarı arttırdı. 애터미는 여러분이 그냥 알고 있는 그런 평범한 회사랑은 정말 달라요. Bu yüzden Atomi sizin şu ana kadar bildiğiniz normal şirketlerden çok farklı. 원래 회사에서는 돈 벌려면은 더 많이 물건도 비싸지게 하고 용량도 더 적게 하고 이러잖아요, 보통. 근데 애터미는 그냥 더 사람들한테 어떻게 하면 더 많은 혜택을 줄 수 있을까 그런 거를 연구하는 회사예요, 오히려.
Normalde şirketler miktarı azaltıp daha nasıl fazlaya satıp hani giderlerimizi kısarak ne kadar fazla kâr edebiliriz planlarken Atomi kullanan tüketicilerine nasıl daha fazla ürün verip daha nasıl ucuz onları almalarını sağlayabiliriz düşünüyor. 지금의 더 페임 세트도 사실은 예전에 이렇게 생겼었는데 디자인도 바뀌고 용량도 더 늘어났어요. Gördüğünüz ilk The Fame Set ilk olarak hani yeşil böyle pakette oluşturulmuştu ama zaman geçtikçe hem tasarımı hem de miktarı arttı. 애터미는요, 여러분들이 성공할 수 있게 이런 시스템을 갖추고 있고요. Atomi siz başarılı olun diye böyle sistemlere sahip. 네, 보통은요, 이런 시스템이 다른 회사에서는 없어가지고요. 보통은 저같이 이렇게 사업하는 사람이 뭐 호텔을 빌린다든가 해가지고 내가 사람들을 초대하고 다 돈을 내고 본인이 그래요. 근데 애터미는요, 회사에서 다 이런 걸 제공해요. Normalde diğer şirketlerde böyle bir şirketin düzenlediği böyle bir sistem olmadığından dolayı benim gibi bu işi yapan kişiler kendi ekibi için otel kiralayıp bütün masrafları üstlenip insanları bir araya toplayarak aslında bunları yapmaya çalışıyor. Ama Atomi'de bunun yerine işi yapan bizler yerine şirket bunların hepsini üstleniyor. 네, 그래서 여러분이 애터미에 대해서 설명하기가 너무 어려워요. 그러면요, 여러분 그냥 이런 자리에 같이 데려가세요. O yüzden birilerine siz Atomi hakkında bir şeyler açıklamanız zorsa ve hani bu konuda zorlanıyorsanız işte böyle sistemlere onları davet edebilirsiniz. 아니면 이런 줌 미팅에 초대하시든가 아니면 제가 이거를 뭐 녹화해서 올릴 거니까 유튜브를 공유하셔도 되고요, 사실. Böyle Zoom toplantılarına davet edebilir. Zaten toplantılarımız kayıt edildiği için YouTube'dan link bile gönderebilirsiniz. 네, 그래서 애터미라는 회사에서는요, 사실은 한국 회사이기 때문에 또 이렇게 한국 여행을 갈 수 있는 이런 프로모션도 굉장히 많아요. Atomi bir Kore şirketi olduğundan dolayı sizin Kore'ye gitmeniz için böyle yürütülen promosyonlar var. 이건 작년 자료인데 사실 올해에도 이게 또 있죠. Bu geçen senenin yani promosyonu ama bu sene de var. 네, 앞으로도 이런 한국 여행 프로모션이 계속 있을 거고, 한국 여행 여행용 비행기 티켓만 내시면은 이제 한국에서 호텔부터 해가지고 음식값부터 해서 모든 게 다 공짜예요, 사실. Bundan sonra da sürekli olarak devam edeceğinden dolayı kuralları sağladıktan sonra sadece uçak biletinizi ödeyerek Kore'deki otel veya diğer masrafların hepsi şirket tarafından karşılandığı için hani güzel bir şekilde gidebiliriz. 근데 이게 제가 퀄리티가 보니까요, 갔다 오신 분들이 아마 예전에도 얘기해 주셨던 것 같은데 너무 좋아요. 호텔도 너무 좋은 호텔이고. Ve burada hani önemli olan şey gidip gelenler deneyimlemişlerdir. Burada sizler için tutulan konaklama vesaire hepsi kalitesi yüksek yerler. 사실은 비행기 티켓만 제공을 하시고 이 정도의 그 호텔, 음식 이런 거를 그 가치로 따지면은 굉장히 비싼 건데 사실은 굉장히 애터미 회사에서 많은 투자를 하는 거죠. Normalde uçak biletinden başlayıp konaklamanızı ve yemeğinizi vesaire düşünüp böyle bir haftalık bir tatil planı yaptığınızda çok çok pahalıya hani patlarken şirket sadece sizden uçak biletini isteyerek geri kalan her şeyi kendi halledip çok daha ucuza böyle güzel bir deneyim yaşamanızı sağlıyor. 네, 여러분 보시는 것처럼요. 애터미는요. 글로벌 사업이 돼요. Ve gördüğünüz gibi Atomi ile global iş mümkün. 터키에서만 되는 게 아니고 여기 오픈한 국가들에서 소비자, 사업자를 다 만들 수 있고요. Sadece Türkiye'de değil Atomi'nin açık olduğu diğer ülkelerde de tüketici ve iş ortaklarınızı oluşturabilirsiniz. 네, 지금 여기는 추가는 안 됐지만 몽골 그리고 우즈베키스탄까지 추가가 됐고요. Şu an burada ekli değil ama Moğolistan ve Özbekistan da burada var. 저도 제가 한국인인데 제 아래에 트리키예 분들이 오신 것처럼 사실 여기 줌 미팅에도 독일 분들도 지금 들어와 계시고 영국 분들도 들어와 계시고 굉장히 많은 국가 분들이 들어오셨는데 이렇게 애터미는 글로벌 사업이 가능한 사업이에요. Ben nasıl Koreliyim ve alt ekibimde Türkler sizler varsınız. Aynı zamanda bu toplantıda nasıl Almanya'da yaşayan, İngiltere'de yaşayan kişiler varsa sadece Türkiye'de değil diğer ülkelerde de iş yapabileceğiniz global bir ortam. 이런 식으로 그분들이 물건을 구매하시면 그 포인트가 저한테 왼쪽 그룹, 오른쪽 그룹 이런 식으로 적립이 돼가지고 제가 또 돈을 받아요. Ve bu kişiler de aynı şekilde sistemi kullanıp alışveriş yaptıklarında da bunların puanları bana kadar geldiğinden dolayı sağ ve sol grup puanlarım oluşarak yine böyle para kazandım. Sağ olun. 진짜 어마어마한 비즈니스예요, 사실. Bu yani abartılacak bir iş. 네, 사실 지금 영국 통해 가지고 지금 아래 국가들이 이제 가입이 가능해요. Şu an İngiltere sayesinde burada yazan ülkelerden de üye yapabiliyorsunuz. 네, 보시는 것처럼 이분들은 영국 법인 통해서 가입을 했기 때문에 영국 파운드로 돈을 받고요.
Bu kişiler İngiltere üzerinden İngiltere üzerinden hani üye olup bu işi yaptıkları için aslında İngiltere para birimi olan poundla kazanıyorlar. 그러니까 이분들은 이제 뭐 네덜란드나 뭐 프랑스나 이런 데서 물건을 주문하고 받으시고 그리고 그걸로 인해서 수당을 받으시는 거죠. O kişiler de İngiltere sayesinden Hollanda'ya ve Fransa'ya ürünleri sipariş ederek bunlarla iş yaparak artık komisyon kazanıyorlar. 네, 근데 지금 보시는 것처럼 사실 이 정도의 돈 가치가 파운드로 치면은 어마어마한 가치잖아요. 리라에 비하면은. Ve burada önemli olan şey ise poundla verildiğinden ve Türk lirasıyla karşılaştırdığınızda çok daha fazla para kazanmış oluyorsunuz. 네, 근데 이 유럽에도요. 영국 법인 통해 가지고 원데이 쌤이나 석세스 쌤이나 이런 게 다 있어요, 또. Ve yine aynı şekilde İngiltere'deki genel merkez sayesinde de Avrupa'da da One Day seminerler ve Success akademiler düzenleniyor. 네, 보시는 것처럼 사실 유럽에는 이제 막 들어가 가지고 애터미에 대해서 많이 모르시고요. Ama şu an Avrupa'da açılalı fazla olmadığından dolayı hani Avrupa'da yine bilen çok fazla insan yok. 진짜 애터미를 통해서 여러분들이 빠르게 팀을 만들 수 있는 그런 굉장히 좋은 기회이기도 하고요. Bu yüzden Anatomi sayesinde de böyle bir oluşum oluşturabildiğiniz çok iyi bir fırsat. 이 글로벌에 있는 국가들도 어찌됐든 애터미가 나중에 오픈할 국가들이고요. Globalde şu an global kısmında yazan ülkeler de daha sonra Atomi'nin açılması planlanan ülkeler. 애터미가 글로벌 랭킹 10위인데 놀라운 건 아직까지 애터미가 오픈 안 한 국가들이 굉장히 많다는 거죠. 앞으로 오픈을 더 하게 되면은 매출이 어마어마하게 더 올라간다는 거죠. Şu an Atomi global satışlarda 10. sırada ama Atomi'nin açıldığı ülkeler arttıkça satışlar artacağından dolayı bu sıralamada tabii ki her geçen gün artacak. 네, 그러면요. 아까는 터키로 30만 포인트가 되면은 뭐 500, 600리라, 뭐 1200리라 이랬는데 이제는 나라마다 수당 체계가 이런 식으로 이제 바뀌는 거죠. Normal Atomi'de Atomi Türkiye'de nasıl 300.000 PV, 300.000 PV eşleştiğinizde 600 TL veriliyorsa aynı şekilde bu ülkeden ülkeye kazanç planı da kendi para birimine göre değişiyor ve İngiltere'deki oluşum bu şekilde. 네, 그러면요, 여러분. 터키에 계신 여러분도요. 독일에서 만약 예를 들어 가지고 내가 독일로 만약에 가게 됐어요. 그러면요. 독일에서 계좌 만드시고요. 비자 해가지고 거기서 이제 독일에서 그 영국 파운드로 돈을 또 받을 수도 있는 거예요. Yani bunun anlamı aslında şu şekilde oluyor. Türkiye'de yaşıyorsunuz ve Almanya'ya taşımanız gerekti. Almanya'ya taşındığınız için orada Alman bankasından bir IBAN aldınız. Bu IBAN'ınızı Türk'te kullandığınız hani Atomi sitesinde değiştirdiğinizde artık alacağınız para pound'a dönüşüyor. 진짜 어마어마한 거죠, 사실. Bu da çok fazla para kazanacağınız anlamına gelir. 똑같아요. UK에서도 이런 한국 여행 프로모션이 또 있고요. Aynı şekilde İngiltere'de de tabii ki böyle bir Kore gezisi mevcut. UK에서도 이런 식으로 제품 행사가 있어요. Ve Atomi İngiltere'de de aynı şekilde böyle ürünleri promosyonları. 그러니까 애터미를 안 할 이유가 없는 거예요, 사실은. Bunları açıkladığımızda da Atomi'yi yapmamak için sebebiniz kalmıyor. 네, 그래서 저 같은 경우를 제가 말하자면은 저는 2020년 12월쯤에 이제 3개월 만에 거의 그 수당을 그때 처음 받았었어요. Ben merkezli düşünürseniz ben Aralık 2020'nin aralığında ilk defa komisyon almıştım. 너무 오랫동안 돈이 안 돼가지고 사실 이 사업을 할까 말까 고민도 많았고 그만둘까도 생각을 많이 했었어요. Uzun zaman boyunca yani bu kadar parayı almam uzun zaman sürdüğü için bu işi yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım diye çok düşündüm. 근데 포기하지 않고 계속했죠. Ama vazgeçmeden sürekli yaptım. 딱 1년 후에는 2021년 12월에는 이제는 멤버십이 내 왼쪽과 오른쪽에 많이 쌓여가지고 돈을 이 정도로 받더라고요, 제가. Daha sonra Aralık 2021'de de artık grup büyüdükçe hani bir oluşum sağladıkça da bunu alma sürem kısaldı. 진짜 내가 뭔가를 하지 않더라도 계속해서 포인트가 쌓이는 그런 소비자 멤버십이 쌓이더라고요. 그리고 사업자들도. Ben hiçbir şey yapmasam da kendi kendine böyle insan alışveriş yaptığından dolayı oluşan bir sistem. 2022년 작년 4월에는 이런 식으로 제가 매일매일 30만, 70만이 되더라고요. Ve 2022 Nisan'dan itibaren de artık her gün böyle 300.000, 300.000, 700.000 eşleştim. 네, 그래서요. 2022년 5월에서 6월 같은 경우에는 저도 이제는 3,141달러 그리고
이런 식으로 계속 수익이 저도 늘어나더라고요. Aynı şekilde 2021'im hani 5 ile hani bir ay içerisinde $3.000, daha sonra işte bir ay içerisinde $4.900 diyerek yavaş yavaş artık arttığını görüyorum. 그러니까 제가 하고 싶은 말은요. 애터미가 정말로 실제로 돈이 되는 사업은 맞더라고요. O yüzden benim size içtenlikle söylemek istediğim şey Atomi para kazanabilecek bir iş. 네, 근데 중요한 건요. 애터미는요. 부자가 될 뿐만 아니라 시간도 부자예요. Ama burada önemli olan şey ise Atomi'de sadece ekonomik yönden zengin olacağınız değil, zaman yönden de zengin olacağınız bir iş. 제가 진짜로 제가 어디든 가고 싶은데 가고 그냥 알아서 컨트롤을 할 수 있는 거죠. 모든 거를. 근데 회사 다닐 땐 그게 안 됐었어요. Ne zaman nereye gitmek istersem gidip kendim bildiğince her şeyi kontrol ediyorum. Bir şirkette çalıştığınızda bu mümkün değil. 제가 지금 거의 1년 만에 비행기를 한 20번 탄 것 같아요. Ben bir yıl içerisinde 20 kez uçağa bindiğimi düşünüyorum. 그냥 여행하면서 다니는 거예요. 어디 파트너 있다 그러면은 잠깐 거기 가서 여행도 하고 파트너도 만나고. Nerede partnerim varsa onları desteklemeye gidiyorum. Hem seyahat yapıyorum hem de onlarla buluşup iş yapıyorum. 사실 저는 이제 주변에 부자인 사람들을 몇 명 많이 알고 있는데 그 사람들이 하는 얘기가 자기는 돈은 많은데 시간이 없대요. Benim çevremde birkaç tane zengin yani tanıdığım kişiler var ama o kişilerin her zaman söylediği şey para yönünden okey ama hani hiç zamanım yok. 근데 저는 이제 돈도 있는데 시간도 많은 거예요. Benim artık param da var, zamanım da var. 네, 애터미는요, 여러분 블루오션이에요. Atomi mavi bir okyanus. 이게 뭐냐면은 여러분 레드오션과 블루오션이라고 저희가 얘기하는데 레드오션은 많은 사람들 경쟁자가 많은 건데 뭐 예를 들어서 카페나 뭔가 이런 음식점이나 이런 게 이제 경쟁자가 많아서 실패할 확률이 높은 건데 애터미는요 이게 한 사람들이 많이 없어요. Bu yüzden bunu ikisi yani kırmızı okyanus ve mavi okyanus olarak düşünebilirsiniz. Kırmızı okyanus böyle kafelerin işte dükkanların olduğu rekabet ortamının çok fazla olduğu bir yerken Atomi'de aslında rekabet ortamının olmadığı çünkü Atomi'yi yapan çok fazla kişinin olmadığı için daha böyle refah olarak daha yüksek bir yer olarak düşünebilirsiniz. 네, 그렇죠. 여러분 주위에 애터미 아시는 분 많이 없잖아요. Aynı şekilde sizin de çevrenizde Atomi'yi bilen çok fazla insan yok. 네, 굉장히 좋은 그런 기회고요, 사실. Bu da sizin için çok iyi bir fırsat. 네, 이거 같은 경우에는 얼마 전에 했던 저희 석세스 아카데미인데 저희 파트너분들 굉장히 많이 오셨잖아요. Bu Şubat'ta olan bir Success Akademi ve çok fazla grubumuzdan kişi katıldı. 네, 저희가 어떻게 보면은 이제 정말 터키에서 가장 큰 그룹이 됐잖아요. Ve artık biz Türkiye'de en büyük grup olduk. 근데 이거 보시면요, 여러분, 이게 작년 1월이에요. Ve bunu gördüğünüzde bu geçen yıl 2022 yılının 1. ayındaki Success. 작년 1월에 이 메멧 샤론, 담라, 다이아, 에스라 샤론이 이 세 명만 석세스 아카데미에 참여했었어요. İşte o zaman Mehmet abi ve Sharon Esra'yla da Diamond Master Damla abla ilk defa katılmışlardı. 3 kişi. 진짜 어떻게 보면 1년 만에 지금 이렇게 사람이 많아진 거거든요. Yani bir yıl içerisinde bu kadar fazla insan katılım sağladı. 저는 사실은 능력이 그렇게 뛰어나지가 않은데 제 아래에 정말 대단하신 분들이 많이 들어오셨어요. Ben bu kadar bir yıl içerisinde bu kadar büyüyeceğini bilmiyordum ama çok fazla yetenekli insan gruba girdi. 저보다 더 사업 잘하시고 열정적이고 대단하신 분들이 열심히 해주셔가지고 사실은 이렇게 굉장히 커졌어요. Benden çok daha iyi iş yapan ve benden çok daha tutkulu olan insanlar gruba girdiği için böyle oldu. 네, 사실 너무너무 좋았었어요. 석세스 아카데미 이렇게 사람들이랑 너무너무 좋은 시간 보내고 했는데 Bu yüzden Success Akademi çok güzeldi. Böyle iyi insanlarla çok güzel vakit geçirildi. 그 다다음 날에 지진이 일어났어요. Daha sonraki günü ise deprem oldu. 진짜 사실 너무너무 충격적이었어요, 진짜. Gerçekten çok hani etkileyiciydi. 사실 이 지역에다가 저희가 애터미 센터도 2개나 차리려고 했던 또 지역이었거든요. Çünkü bu bölge bizim 2 tane atomi eğitim merkezi açmayı planladığımız bölgeydi. 그리고 우리 정말 소중한 샤론 로즈 마스터님들 정말 굉장히 많은 우리 파트너분들, 소비자분들이 계신 이런 지역인데 진짜 이렇게 완전히 지진이라는 말도 안 되는 일로 그냥 없어졌잖아요.
Orada çok Sharon Rose Master'larımız kariyeri olan veya olmayan partnerlerimiz yaşadığı için böyle bir olay çıktığında çok çok üzüldük ve yani böyle bir şeyin olmasını hiç beklemiyorduk. 정말 저도 많이 충격을 받았고 정말 말도 안 된다고 생각을 했었어요. Ben de çok fazla üzülüp bu hayatta olmayacak bir şey diye düşündüm. 근데 어떻게 해서든 저도 정말로 너무 마음이 아프고 어떻게 해서도 또 이렇게 우리 파트너들도 그렇고 우리 트리키의 분들 진짜로 제가 도와드리고 싶더라고요. O yüzden benim de canım acıdığı için bir şey yapmamız gerekiyor diye düşünüp hem ben hem de Türkiye ekibim çok fazla yardım ettik. 저도 미약하지만 어떻게 해서든 또 이제 도움을 좀 이렇게 했고요. Benim de elimden bir şey gelmiyordu ama elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım. 제가 사실 평범한 회사를 다녔으면은 트리키 분들한테 도움을 줄 수 있었을까요? 절대 못했을 거예요. Normal bir şirkette çalışsaydım böyle uzak ülkedeki bir Türk hani Türklere böyle yardım yapabilir miydim? Hayatta yapmazdım. Ablasını alamadı abi. Şuraya bir tane. Hocam şuraya bir şınav. 네. 저는 사실 애터미 하기 전에 트리키에 대해서 잘 몰랐어요. Ben Atomi yapmadan önce Türkiye'ye dair bu kadar çok şey bilmiyordum. 근데 애터미를 하고 나서 이제 트리키에 대해서 너무 자세히 알게 됐어요. Ama Atomi yaptığım için Türkiye'ye karşı çok fazla şey öğrendim. 참 행운이라고 생각을 해요. Bunu da kader olarak düşünüyorum. 트리키 분들 정말 마음 따뜻하고 한국 분들이랑 너무 비슷한 게 많아요. Kalpleri çok, hani çok sıcak kanlılar ve Korelilere çok benziyorsunuz. 사실 한국이라는 나라도 트리키 분들이 예전에 이렇게 도와주지 않았다면 없었을 거라고 저는 생각을 해요. Bu yüzden ben eğer Türkler Korelilere yardım etmeseydi böyle bir ülkenin olacağını düşünmüyorum. 지금은 한국이 트리키를 도와드리는 것처럼 저도 더 많이 사실은 도와드리고 싶어요. Şu an Kore Türkiye'ye yardım ettiği gibi ben de aynı şekilde çok fazla yardım etmek istiyorum. 더 많이 이 애터미의 비전과 가치를 많은 사람들한테 알려드리고 Atomi'nin vizyonu ve değerini çok fazla kişiye gösterip 그분들한테 이 지진이나 코로나나 이런 어떠한 천재지변이 오더라도 우리가 진짜로 계속 돈을 벌 수 있는 그런 도구를 만들어 드리고 싶어요. o kişilere böyle deprem veya salgın hastalık çıksa da yine kendisini koruyabileceği ve geçinebileceği bir araç vermek istiyorum. 나만 잘 산다고 되는 거 아니잖아요. 저도 더 돈 많이 벌어가지고 기부하고 싶어요. Yani bu sadece benim iyi yaşadığım değil, çok fazla para kazanarak çok fazla bağış yapmak istiyorum. 그게 가능한 이유는 제가 회사라는 그런 만약에 평범한 곳에 다녔다면은 절대 불가능할 거라고 생각을 하고요. 애텀이라는 도구를 만났기 때문에 제가 가능한다고 생각을 해요. Bunu normal bir şirkette yaşasaydım mümkün olmadığını biliyordum ama artık Atomi denen bir araçla karşılaştığımdan dolayı bunun mümkün olduğuna eminim. 오늘 제가 말씀드렸던 것처럼 애터미는 정말로 그거를 실현할 수 있는 도구예요. Bu yüzden bugün söylemek istediğim her şeyin kısacası Atomi sizin kullanabileceğiniz çok iyi bir araç. 애터미가 진짜 여러분 굉장히 빅 비즈니스예요. Atomi çok büyük bir iş.
그래서 여러분들 어떻게 보면 이 정보라는 게 요즘에는 돈이잖아요. Ve artık bilginin para olduğu bir dönemdeyiz. 부자들은 굉장히 좋은 정보를 가지고 있어서 좋은 땅, 좋은 건물 이런 거를 다 알잖아요. 그리고 미리 사가지고 돈을 벌잖아요. Zenginler aslında bilgiye sahip olduğu için zengin oluyorlar. İyi arsanın, iyi yani malın mülkün nerede olduğunu bildiklerinden dolayı geleceğe yatırım yapıyorlar. 애터미도 그런 정보예요. Atomi de aynı şekilde böyle bir bilgi. 애터미는요, 여러분, 진짜로 나만 부자가 되는 게 아니고 우리 가족 전체가 다 같이 부자가 될 수 있는 비즈니스예요. O yüzden Atomi sadece sizin zengin olacağınız değil, sizin ailenizin tamamını zengin yapabilecek bir iş. 네, 그래서 많은 분들이 애터미에 대해서 더 많이 알아보시고 하셨으면 좋겠어요. Bu yüzden çok fazla kişi Atomi'yi araştırıp yaparsa çok güzel olur. 그리고 지진으로 인해서 사실 트리케가 지금 많이 힘든데요. Şu an deprem yüzünden Türkiye'de çok zorlanıyor. 저는 트리케가 너무나도 사실 강한 나라라는 걸 알고 있어요. 그래서 이것 또한 다시 이겨낼 거라고 생각을 하고요. Ben Türkiye'nin güçlü bir ülke olduğunu biliyorum ve bunun üstesinden geleceğinize de eminim. 트리케가 어떤 나라예요? 저는 사실 세상의 중심이라고 생각을 하거든요. Ben hani size göre Türkiye nasıl bir ülke bilmiyorum ama bana göre dünyanın merkezi. 오스만 제국부터 정말 큰 나라잖아요. Osmanlı'dan başlayarak çok büyük bir ülke. 이거는 다시 이겨낼 수 있고요. 분명히. Bu yüzden bunu oldukça iyi bir şekilde kazanabilirsiniz. 네, 여러분 모두 이 애터미를 통해서 유럽 전체가 정말로 여러분 팀이 되는 그날까지 네, 애터미에 대해서 열심히 이렇게 하셨으면 좋겠습니다. O yüzden sizlerin de bu işte başarılı olmasını ve Avrupa'nın tamamında gruplarınızın oluşacak kadar böyle iyi yapmanızı umuyorum. 네, 그러면 여기까지 하겠습니다. 감사합니다. Şimdi buraya kadar da söyleyeceklerim. Teşekkür ederim.